Madzhisiṱiraṱa Vho Vincent Hlatshwayo vho vhudza khothe uri a zwo ngo vha zwithu zwo khakheaho uri Bonginkosi Khanyile a tikedze muphuresidennde wa kale Vho Jacob Zuma. Fhedzi vha ri zwo vha zwo no yesa nahone zwo khakhea uri a kunge vhaṅwe uri vha ite zwa u fhisa vha tshi kwasha vha tshi tswa mavhengeleni sa nḓila ya u gwa u vhofhololwa ha Vho Zuma. Khothe yo amba uri nga vhuṱanzi vha fara, Khanyile a nga vha o ḓivhangela mulandu. Khanyile o mbo ḓi ṋewa maga a konḓaho malugana na beiḽi yawe. O tsivhudzwa uri a songo vhuya a linga pfuka ndaeledzo dzoṱhe dze a ṋewa. The accused is warned that should he breach any of these conditions, the state has the right to bring in an application to have his bail cancelled and that he be kept in prison until the matter is finalized. Khanyile we a vha tshi khou tou vhonala uri o takala, o ṋaṋa u nyanyulwa nga u vhona vhatikedzi vhawe. They are frustrated. We are going out. President Zuma is out. This is our country. They cannot oppress our parents. Vha muṱa wa hawe navho vho takadzwa nga khaṱhulo ye khothe ya muṋea, fhedzi vha khou vhilaedzwa nga maga a beiḽi iyo. Ngizizwa ngijabule ngendlela eyisimanga. I'm so happy that the court has released my son on bail. It somehow brought back a little bit of hope that I can trust the courts. They have done justice by releasing my son. Bonginkosi has always adhered to the conditions that has been given. Even during his house arrest, he had some conditions which restricted him, and he followed them through to the end. And I know he's going to continue to follow them, but we still say that these conditions, they remind us of the times of Robert Sobukwe, Nelson Mandela, when they were told that they must report to police stations, they can't go to a particular place. Mulandu uyo wo fhiriselwa phanḓa kha ḽa 23 ḽa uno ṅwedzi u itela uri mulandu uyo u kone u fhiriselwa khothe khulwane.